Hola, hola, hello, chicos y chicas. Voy a hacer este video español-inglés. I'm going to make this video Spanish-English because I don't want to take two times the same part. Porque no voy a volver a colocar la barra 2 o 3 veces. O sea que pongan atención, pay attention. If you don't understand my English, pay attention because when I make this, you can see what I talk about. In this case, es the Singer. You can see the model here. Puedes ver el modelo acá. Esta es una Singer 328K. This part. Okay. I know it's working for, it's too similar. When you see this part like that, it's because it's the same model that similar to 328 and 327. So you checking, it is the same way how go. Mira, porque hay unas muy parecidas como la Singer 327 y la 328. I had this machine and had a big noise like a taka taka taka. But that had a big noise like a taka taka taka. But it's more bad when I put more the one fabric. Say I put triple like that and was maybe noise. Yo tenía la máquina y empezó a coser. Era normal cuando cosía solo doble, pero cuando voy a colocar muchas partes de grueso material, empezaba a sonar así, taca, taca. I thought was the preservar. I already cleaning that, but was continue the same noise. Yo pensaba que era esta barra, la barra que va al prensatela, y la quité toda, la cambié, la limpié, pero no continuaba el sonido. So I find out was this bar is the one go to the needle. Cuando me di cuenta, era la barra que sostiene la aguja. Entonces, vamos a trabajar en ella. Is this bar the one sustain the needle? The noise when I realized this bar was moved up and down by myself. First, well, it's disconnect. It's unplug the machine. I have here. Primero, debe estar desconectada la máquina. Y cuando la movía la barra y la barra subía y bajaba sola con mi mano. Subía y bajaba un poquito, no era mucho. Un poquito subía y bajaba. Entonces verifiquen. Si su barra está bien puesta y no sube y baja, no tienen el problema. So, you checking. Is your bar, the needle, you take with your hand and doing a little strong, trying to up, but just no move, that means it's okay. Might start to move with my hand a little bit up, a little bit down. And I realized that was the problem too. And for that taca taca, a noise. Entonces, verifiquen bien eso. Ahora, aquí, cuando vamos a hacer este procedimiento, vamos a llevar la aguja en su punto más bajo. We're going to take the, bueno, primero bajemos la barra que quede el prensatel abajo, porque vamos a verificar una cosa. First, we're going to down the pressure lifter, down, and we're going to realize something here before we start to do. Right hand in the handwheel, mano derecha en la rueda. Now, towards you, you're going to push down until
down, down, because you see, this is the point down, down. Donde ustedes vean que está más abajo, este es el punto. Ustedes están haciendo con la mano en la rueda hasta que el punto llegue abajo. Es ese. This is, you see, how looking very well. Here, not this bar, is the second one. You see that the line is a little ring there. Si ves la línea, es un círculo que tiene, ese es el punto del alto de la aguja, para cuando la quitamos sepan que ahí debe estar. This is the point for the height of the needle bar. So when we're going to take off this, you have to know there are the two rings. One is hiding because it's in this part. Uno de los anillos son dos anillos. Es two rings. One, you can see, uno lo puedes ver acá. ¿Lo ven todos? Perfecto. El segundo, the second one ring is in that like a hiding there. El segundo está ahí escondido a ras aquí. Así debe quedar cuando la vamos a instalar. This is the way how need to be when we're going to install. Okay? Okay. So I wanted you to know that we can start, because we need to take the presser foot, we need to take the adapter, we need to take this one, the needle clamp. Necesito que hagan eso porque ahora vamos a tener que quitar el prensatela, el adaptador y este que es el que sujeta la aguja. Vamos a quitar estos. If you had a problem for take off this because it's too old, si tienen problemas al quitar esto porque está de muchos años y está pronto oxidado, remember to use the hair dry. Recuerden usar el secador de cabello. Exacto. Laira. Sometimes when it's too many years there, it's the best way to take the parts. There. Es la mejor manera para poder aflojar todo el mugre que se acumula ahí o lo que sea que hay, aceite viejo, you know, the old oil there is create that glue, so we need to pay attention. Forget the other thing. The other thing is when the needle is down and the point down, cuando la aguja está abajo en su punto más bajo, checking where is the hook. Miren dónde está el hook. El hook debe estar allá. You checking where is the hook, because the hook need to be there. So we're going to see that part. So let me show you first. Now, open. Vamos a ver primero cómo es que van a ver aquí el cangrejo donde debe estar cuando está en su punto más bajo. Entonces, bueno, quitemos. I don't want to make this struggle. I'm going to take off this. Primero quitemos el prensatela.
Vamos a quitar, vamos a correr esta. This one, I'm going to make another video to how to install the bobbin case. Yo voy a hacer otro video de cómo instalar el bobinador, la caja del bobín. Bien, por ahora lo voy a hacer como es, porque vamos a mirar dónde está el cangrejo acá. Este debe estar, this need to be in the high point now. La aguja tiene que estar en su punto más alto para poder nosotros coger la caja. Now. Está aquí. Ahora, ahí es el punto. You can check in how. Es como cuando miramos el tiempo de la aguja con el hook. This is the time when we checking the needle thread going through the hook. So checking use. This is the point when the needle is in the down position without touch the base of the hook. Esto es cuando estamos en el punto más bajo y vemos que no está tocando la aguja con ese extremo. And we need to do that in order to take out the needle, and that way is how we're going to put the marks in the point. So this point is really important. Este punto es muy importante porque este es el que, en esta posición es que vamos a quitar esta barra, porque el punto debe quedar ahí. Ahí las dos líneas, como les dije, una la marca arriba y la otro anillo es ahí. Entonces ese es el punto. Revisen donde queda el gancho. ¿Sí? You can see that. I'm going to put a mark here because it's really important. Where is the little hook there? This. When it's there, is the point down in the needle there. Ese es el punto que voy a marcar acá, porque ese es el punto que me dice dónde va a estar la aguja en su punto más bajo. And now you can the up. No podemos subir. ¿Por qué tenemos que hacer esto? Para poder quitar la aguja, y si no, no la podemos quitar. Now we're going to take the needle, and for that we need to do that, because if we don't know what is the point, we don't know how to put